mae rhai o'r celebs yn mynd I fod yn coginio maes o law, a hynny o dan ofalaeth y chef adnabyddus Aled Williams sydd efo ni hynna. Aled, croeso I Cariad Iaith. Diolch yn fawr iawn. Rwan ta, beth ydy'r her? Be wyt ti'n ddisgwyl iddyn nhw baratoi ar y cyfan? Maen nhw am wneud pitsa yn defnyddio cynnydd lleol a llysiau o'r ardd. Llysiau o'r ardd, rwan ta, fel oedd Aled yn deud, mae o'n rhoi lot o bwyslais ar ddefnyddio cynhwysion lleol ac yn gynharach y prynhawn yma, fe ath o ar grwydr o gwmpas yr ardd sydd I gael yma yng Ngwersyll Fforest. Mae'r cogydd Aled Williams yn angerddol am ddefnyddio cynnyrch lleol safonol. Fe ddaeth i'r amlwg yn ystod y rhaglen Great British Menu. Ef yw cogydd y bwyty a'r deli Mw Ba Oinc, a Mw Maris. Ond fel wedes I, bwyd lleol yw ei beth. A gewch chi ddim bwyd lleol na'r ardd tu ôl i'r pebyll. So beth dwi angen wneud ydy cael un o ddau o cynhwysion i'r challenge heno. So yma mae gennau gorbwmpen neu courgette. Wedyn dwi angen mynd i'r polytunnel I cael un o ddau o beth eraill. Dwi'n greiddiol dwi o Sir Fôn yn Gogledd Cymru. Es I Coleg Menai yn Bangor I ddysgu sydd wedi coginio, wedyn I Plas Bydegroes. O fanna es I weithio I Sydney, Australia. Wedyn nôl I ganol Cymru Machynlleth I Ynys Hir. Lawr I Cambridge I 2-star Michelin Midsummer House. Y fanna nes I ennill ysgoloriaeth Gordon Ramsay. Nath ysgoloriaeth newid fy mywyd I. O'n i'n weithio I Gordon yn Efrog Newydd ac yn Llundain, a wedyn nôl I Sydney hefyd. Lawr i'r Fat Duck efo Heston Blumenthal, wedyn nôl I Gogledd Cymru I fod yn prif gogydd yn Plas Bydegroes. Dwi rwan yn dechrau lle fy hun nôl yn Sir Fôn, lle dwi eisiau bod. Da ni yma yn y polytunnel wan, so mae'n un o ddau o cynhwysion dwi angen i'r pizzas. So yma mae gennym ni'r basil piws llawn o flas. Wedyn mae gennym ni roced wyllt yma, a wedyn I orffan marjoram. So mae celebs am cystadlu yn erbyn I gilydd yn ei 2 wahanol pizza. Un hefo mozzarella o Sir Fôn, a wedyn y llall hefo caws gafr a chorizo, a da ni am coginio nhw yn y ffwrn pizza. Wel, dyna ni, da ni wedi gweld Aled yn yr ardd. Mae wedi bod a'i lygad ar y cynhwysion. Aled, mae'r celebs I gyd yn gwylio'n ofalus. I hope you're all paying attention here now, because Aled is going to show you exactly what he expects you to prepare. Aled, y pizza os neud I. Okay, so digon o flawr, plenty o flour. Wedyn y dors. Pyn wedyn. A wedyn, da ni jyst eisiau rolio allan. Dim ots amdano siap, really. Dim ots amdano siap. It doesn't matter about the shape, iawn? Dim ots am y siap. Bit of character. Bit of character, de bach o gymeriad yn y pizza. Diddorol iawn. Sarà fo. Pizza sgwar, fydd hwn. Pizza sgwar. Sgwar. Saws, efo tomatoes a badar. Saws. Da iawn. Digon o saws. Neis iawn. So, mozzarella, difygu. Mozzarella wedi I fygu, smoked mozzarella. I fygu. Dim ysmygu. Dim ysmygu. Caws garf. Dim sagwyd. Caws gafr. Goat's cheese. Tomatoes o'r ardd. Licen I ddim. Chorizo, Cymraeg. Chorizo Cymraeg. Cymraeg. Nionod neu winwns. Winwns. Coch. A wedyn ham Cymarfen, so Cymarfen ham. Ham Carmarthen. Da iawn. Oh, this looks delicious. Beth There's a lot going on. Oes, Helen, mae yna lot yn digwydd. There's a lot going on. Right, dyma ni felly y pizza, ond rwan. Ofalus, gofalus, gofalus. Dyna pam roedd yna lot o flawd ar y ffordd. That's why there was a lot of flour on the table, okay? It's the secret. Iawn. Draw i'r ffwrn taled, a ni. Diolch yn fawr iawn. Da iawn. Dyna'r safon, that's the standard. Mae'r pizza I mewn i'r ffwrn. Aled, diolch yn fawr iawn. Dyma o'r pizza y baratodd Aled yn gynharach. Dyma'r safon, this is the standard. Mae'n bryd rwan datgelu pwy fydd yn coginio'r pizza. 2 teams. Y tîm cyntaf fydd Josie a Colin. Yr ail dîm fydd Melanie a Helen. Right? So Josie a Colin, dowch ymlaen. Fydd symudau hwn o'r ffordd.
Bysedd i mewn yn y toes. Pob lwc. Nia, mewn â chdi i gadw llygad arnyn nhw. Pob lwc, ffwrdd â chi. Iawn te. Beth ydych chi'n neud, Josie? Dwi'n rhoi blawd. Good. Dwi'n rhoi blawd. Iawn. This is how me and Colin roll. Show 'em, baby. Rolio. Rolio. Toed. Toes. Arfer. Ti'n rolio'r toes. We're doing Stop, thick sos. Saws. Saws. Dwi'n put saws tomato. Iawn. Beth sy'n yn y saws? Winos. Beth arall? Caws ysmygu. Caws wedi ymwgi. Beth bynnag. Da iawn. Tomato. Gwych. Twedi. Wedyn dwi'n rhoi caws from other animals. Caws gafr. Chorizo Cymraeg. Gwych. Cymraeg. Iawn. Ham cymadden. Hyfryd. Waw, mae yna lot Barod. ar ben y pizza na. And Dych chi eisiau dipyn bach o... Berffaith. Beth ydi hwn? Flour. fel lysiau fresh. Reit, yn ofalus rwan, mae eisiau mynd â hwn i mewn i'r popdi, i'r ffwrn. Gofalus, Josie, wan. Sut ydyn ni'n dweud be careful? Yn y fanes. Colin. Come on, Carl. Help me, Colin. Reit, popdi. Gofalu, paid ar rhedeg. Mewn ar pizza. Croeso i sioe coginio gyda Helen a Melanie. Da iawn. Reit, i ddangos i chi, dyma pizza y cynta, pizza Colin a Josie, felly Melanie a Helen ffwrdd chi. And we're going for the more delicate look. Llawer o blawd. Dwi'n Rolio. Dwi'n rolio a troes. Onion. Hefyd, mae in tenne a llawer o saws. A tomato. Rhoi pizza a llawer o caws mozzarella. Tomato a ham. Mae'n hyfryd iawn. Mae'n blasus iawn. Mae'n bendigedig ardderchog. A llawer o Melanie a Helen, llon gyfarchiadau, does gyda ni ddim digon o amser i roi y pizza yna yn y popdi, ond Nia, yn sydyn iawn, ar sail yr iaith, oes da un yn rhagori ar y llall? Na, oedd y ddau yn wych, ond dwi'n meddwl ar sail yr... Dwi'n meddwl y bod chi'n ennill. Melanie a Helen,